деген. Умар айтгъан, радияллагьу ангьу: «Сал мени башымны ерге. Вайли, валлагьи, вайли ва вайли умми ин лам ярхьамни Рабби», — деген. «Азаптай магъа да, мени анама да Аллагь гьали магъа рагьмат этип къоймаса», — деген. Неге? Къоркъув бар. Нечик бола экен оьлюмюм деп. Гьузайфатул Яман, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сырларын айтагъан, Пайхаммар шогъар айта болгъан сырларын, Гьузайфатул Ямангъа. Шо оьлеген заманда, эртенге ювукъ болуп болгъан, къырыйындагъы агьлюлерине, адамларына сорагъан: «Не замандыр, не вакътидир?» — деп. Булар айтгъан: «Эртен бола тура», — деген. Шо заман Гьузайфатул Яман айтгъан, радияллагьу ангьу: «Аллагьумма инни аъузу бика, Аллагьумма инни аъузу бика мин сабагьин юфзи би илан нар». Аллагь, мен сени булан сакъланаман эртенден, мени жагьаннемге алып гетеген деген. Жагьаннемге гетип къаларманмы экен деп къоркъа, оьлмеге ювукъ болгъан. Шо заман айтгъан Гьузайфатул Яман шо сёзню де, шо дуаны да этип: «Аллагь, мен гьали шу ахырынчы гюнюм тюгюл эди буса, дюньядан ахырынчы гюнюм, ахыратдан биринчи гюнюм тюгюл эди буса, шуну да айтмажакъ эдим», — деген. «Аллагь, сен билесен, — деген, — мен байлыкъдан ярлылыкъны сююп яшадым, — деген. — Мен абурдан абурсузлукъну сююп яшадым, — деген. — Мен яшамакъдан оьлмекни сююп яшадым», — деген. Муна шулай булан оьлегенде жагьаннемге гетип къалармы экен деп къоркъа туруп жаны чыкъгъан. Суфьяну Саври, радияллагьу ангьу, кёп йылай болгъан. Бугъар сорагъан: «Кёп йылайсан, гюнагьлагъа йылаймысан?» — деп. Ерден бир затны алып, бир салам гесеги йимик, бир чёп йимик затны алып айтгъан: «Гюнагьларымны шугъар да санамайман. Оьлегенде иман булан оьлерменми экен, имансыз оьлерменми экен, шондан къоркъуп йылайман», — деген. Имам Шафии, радияллагьу ангьу, бизин имамыбыз, оьзю гечинген гюн эртен муталими Музани уьстюне гирген. «Кайфа асбагьта, нечик эртен этдинг?» — деп сорагъан имам Шафииге. Имам Шафии айтгъан, радияллагьу ангьу: «Асбагьту минад дунья рагьилан, ва лил ихвани муфарикъан, ва ли каъсил манияти шарибан, ва алаллагьи азза ва жалла варидан, ва ла валлагьи ма адри рухи тасиру илал жаннати фа угьанниугьа ав илан нари фа уаззигьа». Сумма бака. Имам Шафии айтгъан: «Эртен этдим дюньядан гёчмеге гьазирленип, къардашларымдан, къурдашларымдан айрылмагъа гьазирленип, оьлюмню агъусуну аягъын ичме гьазирленип, уллу болгъан Аллагьны алдына бармагъа гьазирленип, Аллагь гьакъ учун билмеймен, жаным мени гьали чыкъгъанда женнетге баражакъмы, билемисем къутлажакъ эдим, яда жагьаннемге гетежекми, билемисем тазият этежек эдим», — деген. Муна шулай къоркъа болгъан пайхаммарлар да, Аллагьны уллу сыйлы къуллары да. Я олар, онча сыйлы адамлар, мунча неге къоркъа болгъан? Биз, мунча башыбыздан аягъыбызгъа ерли гюнагьгъа батып турагъан, биз неге къоркъмайбыз? Шу тамаша. Муну жавабы, къардашлар, адам Аллагьдан къоркъмакъ учун гюнагьы аз болма тарыкъ. Адамны гюнагьы нечакъы кёп болса, шончакъы Аллагьдан къоркъмайгъан бола. Адамны юрегин чангмаса, гюзгюню чангмаса, гюзгюню алдына барып эретургъан булан, шо гюзгю гёрсетмейген йимик, адам гюнагьлар эте турса, юреги чангмаса, шо да Аллагьдан къоркъмайгъан бола. Шо заман шо оьлюмден де къоркъмай, шо заман шо иман булан оьлеменми, оьлмейменми, шону да ахтармай, къыямат гюнню де ахтармай. Она шо гюнагьларыбыз саялыдыр бизин къоркъмайгъаныбыз, къардашлар. Гюнагьлары аз саялы, гюнагьлары ёкъ саялыдыр о пайхаммарлар да, о сыйлы къуллар да олай бек къоркъуп гетгени, къардашлар. Уьчюнчюсю, къардашлар, унутма ярамайгъан затыбыз къыямат гюндюр. Къыямат гюн болагъангъа шек ёкъ, къардашлар. Аллагьу ла илагьа илла гьу, ла яжмааннакум ила явмил къиямати ла райба фигь, ва ман асдакъу миналлагьи гьадиса, дей Аллагьу Таала Къуранда. Аллагь, ол Аллагьдыр, оьзюнден къайры дагъы Аллагь ёкъ. Шексиз сизин жыяжакъ Аллагьу Таала къыямат гюнге. Аллагьдан герти айтагъан ким бар дей? Къардашлар, ананы къурсагъында яшагъанбыз 9 ай. Муна дюньяда яшап турабыз, Аллагь берген чакъы оьмюрню. Ананы къурсагъында яшав барны эшитгенмедик? Дюньяда яшав барны эшитгенмедик? буланы бир де эшитмей, бу эски де яшавну гёрюп турабыз. Мунча эшитеген, Аллагь да, Аллагьны элчилери де къычырып турагъан уьчюнчю яшав, къыямат гюн болмай къалармы, къардашлар? Болажакъ, Аллагь гьакъ учун. Оьзю Аллагьу Таала Къуранда айтгъан йимик, шексиз бизин Аллагь жыйма да жыяжакъ. Аллагьдан герти айтагъан ким бар, къардашлар? Ол къыямат гюн, къардашлар, нечик гюндюр, къардашлар, о къыямат гюн? О къыямат гюн олай гюндюр, къардашлар. Оьзюню гьакъында Къуранда Аллагьу Таала айтагъан: «فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون». Исрафил малайик сюрге, мюйюзге уьфюрген заманда, къыямат гюн болуп, о къыямат гюн адамланы тухум-тайпасы ахтарылмажакъ. Сен къайсы тайпадансан, сен къайсы тухумдан деп соралмайгъан гюндюр, къардашлар. Онда тухум-тайпа булан Аллагьгъа ювукъ болуп, Аллагьны разилигин алып болагъан ер тюгюл къыямат гюн. Онда къыямат гюн Аллагь сорамажакъ: сен арапмединг, ажаммединг, сен оьзденмединг, къулмединг, сен баймединг, ярлымединг? Оланы бирин де сорамажакъ Аллагьу Таала. Шолай гюндюр. Къыямат гюн олай гюндюр, къардашлар. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه деп Аллагьу Таала айтагъан гюндюр. Аллагьу Таала къыямат гюнню гьакъында шулай айта: ол къыямат гюн олай гюндюр, адам оьзюню къардашындан къачагъан, анасындан, атасындан къачагъан, къатынындан, уланларындан къачагъан, гьар кимни оьзюне чакъы къайгъысы бар гюндюр дей. Къыямат гюн шолай гюндюр, къардашлар, ону унутуп яшама ярармы? Къыямат гюн олай гюндюр, къардашлар. Аллагьу Тааланы къурдашы Ибрагьим алайгьиссалам, «واتخذ الله إبراهيم خليلا» дей Къуранда Аллагьу Таала. Аллагьу Таала Ибрагьимни къурдаш этип тутду дей. Къайда барагъан затдыр бу абур, бу сый, Аллагьны къурдашы деп Аллагь шагьатлыкъ этген. Шо Ибрагьим алайгьиссаламгъа халкъ баргъан заманда: «Бизге бир шапаат эт, кёмек эт», — деп. О айтагъан гюндюр: «Мен сизге кёмек этип болмайман. Мен дюньяда уьч ялгъан айтгъан эдим, шону къайгъысындаман, башгъагъа барыгъыз», — деп айтагъан гюндюр. Къыямат гюн олай гюндюр, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан: «من نوقش الحساب عذب». Кимге Аллагьу Таала къыямат гюн гьар бир затын тинтип, гьисап-суал этсе, азап берилеген гюндюр. Бирев де къутулмай. Аллагьу Таала тинтип, бар да затын ахтарып, гьисап-суал этсе, азапдан бирев де къутулмайгъан гюндюр, Аллагь оьзю гечип къоймаса. Ваъзамны битдиремен, къардашлар, Аллагьу Тааланы сёзю булан, оьзю ахырынчы Къуранда лап артда тюшген аятдыр. «واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون», — дей Аллагьу Таала. Сиз къоркъугъуз ол гюнден, сиз оьзюгюз къайтагъан гюнден Аллагьгъа, ай, къыямат гюнден къоркъугъуз. Сонг гьар кимге оьзю дюньяда этген, къазангъан заты оьзюне толу кюйде тапшурулажакъ ва адамлагъа гьеч бирине зулму этилинмежек, дей. Шуну булан ваъзамны битдиремен. Этилген ваъза булан биринчилей магъа, экинчилей сизге пайдаланмагъа, шо уьч де затны эсибизде сакъламагъа Аллагь тавфикъ берсин. وآخر دعوانا أن الحمد